direct am give my fellow colleagues. You understand? Ade a musician in the way go do abu. Ukpeso de ro, ema no de wi yo ni ma, de we po, ma de we po, ema ni ladia ni ma. Ni ladia wo ni, wo wa, wo vere ya ni ya ladia. Because of my easy the way go. So here dey your work, any little thing. Maybe a son dey run the way marriage, you do away different things in the work. One can help. Ni ma dey try, ni ma dey aladia ni because ugbeso, uyo ni ma ni go obuwe. Can you imagine? E me soro, e me soro ni ma dey way go. Iya imu ege mu ede ni ma. Okay. Igo eni ya. Okay. Iya dey your work. Ni ma na a musicians. Ni ma dey am here. Okay. Eso I go wey me on that way I get dance, I get dance, I get dance. Okay. 5 minutes, who may be a running? Here may who may be. Okay. The little you have, who may have support. Okay. You understand? Because we so wrong. Mana ni roba. Take a man in a way. Opa mayaki. So any man where I read because I read we go need them support us. Because if man in a way go, the way they man go ya we go ma funny. Eliana. The best one they go ya support. Ewu yo no ma. Yeah, yeah. No, no. Message to Sandra Agbogun. Sandra Agbogun, lare, lare, lare. My people, hey, make una come hear wetin Sandra Agbogun get for her own colleague. Wani ni regbu wa we, una too gallant, una too much, una no fit do this, una no, come and listen to Sandra Agbogun. Yes, Sandra Agbogun is a very, very good person. Is a very person that has a very good heart. With you saying Sandra Agbogun, you go know say no be person wey dey think gbemu. I, Mama Didi, I don see Sandra Agbogun one on one. Me and I don take picture one on one. I know how she, like, she's so down to hell. Iya ni kenu amie no ma ese, no ma sokpa no we na finye ye va. Iya ga we gbe ken, ken, ken. They no go, they go think say na they even know pass, na they know. My people, more we listen. May not be like say Mama Didi, they too the verse. More listen to wetin Sandra Agbogun get to his own colleague. His own musician people. That's why I talk that day, say, I say the way e be, when Rita go do marriage for house, I say Esther Edokpayi, then Rita was supporting him, supporting her. He's supposed to go join, no matter wetin you dey do. I no care wetin una come from. No matter wetin you dey do, you suppose go support. No, you go see that they no wan support you. They no wan support you. They want make you dey always call. You think say we wey dey abroad now as well we be? We dey see o. We dey see people wey e head gba. We dey see the one wey e head no gba. You see Sandra Agbogun, e too much, my people. More listen to this Sandra Agbogun message to all e colleague wey be say una no dey like dey show appreciation to people, even though say na $50 na something. You know wetin you go do to get $50? It's really, really hard. You understand? More listen. And it's where I'm meant to hear me, I greet everybody wey dey watch me. Na God go bless you. Na woman you be. So una wey ni ya your body mapa. Ya say, tama we, ebi ya igo. Okay. Una wey, I mean, na you na go, na you go ya. You are correct. You understand? So, Hear am. Hear am, wani tegbemu. Wani where una don come, una don come. I'm not talking to one particular person. I'm talking to the full, because a lot of una wa to agbe. Owu to agbe. And this one go to, I know say that one na at all. E go to Nosa Obaseki. Oh my God, that man, you don't want to see him. One day like that, I just dey inside, I dey inside Walmart. I can't forget that day. I just dey buy something, dey buy something. That's why you don't call me, mama. Then they say, hey, like the way he embraced me. You know, the way he embraced me, that's what it's supposed to be. But a lot of you guys, because if yanya gbeneru wa gbe wa ga tegbe mu, emi nu wa ki yan koko nu wa hin, wa hin supe ye ma o. Come and listen to your own colleague. Wa ni tegbe mu, emi nu wa hin, wa hin. Come and listen to your own colleague. I dey Nigeria which day here? A lot of you guys wey me I don support, wey and I no see una. But if una come abroad, you want me to come and pay ticket and come and enter there, agwagwa. You see that time wey I take buy my tickets, eh? Take come there. Or that time wey me I go drive my own car, burn my gas, come waste my time. The time wey I suppose get like 10 or 12 hours for my work. When me do ya go where to car. Esunu sister, esunu brother. Oh yeah, more listen to Sandra Agbogun. God bless you, my sister. You understand? So the little thing I dey make, this message, I dey direct and give my fellow colleagues. Iya ahụ. You understand? Iya, they go come for you. Ale ni ohu a, una know una sef. Una wey dey raise una sef. Una wey dey look una sef say una don come. Wa ma se. Una no reach. Ebe unu. Okpon se, ogwe dan we owe. When you see that your own friend wey you dey follow, say maybe he can't get, he can't travel go Nigeria or whatever, embrace am. Because America na na mi egbe ba hwe. E uwe ye ya hie nye nye, then we are une, we do area advice no mare pa. We advice egbu wene, sister. Brother, we advice egbu wene. I know a lot of people on this Canada that will see Mama Didi and embrace me fully with their chest. You understand? I've seen a lot of now. Then you go see some of them go hide this Africa account. They bully their head. Wish me Mama Didi. Egbe ma hu wa bo ikame ka wa. You understand? You see this Nosa Obaseki when I talk. That man is just so mwah. Ete gbemu. Wa no ma ene, wa nene mi rokpa. Wa nene mi rokpa. If not be we wey dey abroad, when they promote una, when they come una this is pray una money. Wa see, if we talk and say I la vini mejena mene kiri la, I say getting oh he wa na okay gumia here. Ime mi ni yao. If you think I Mama Didi will come to your party when you have not been on my party, you are a goner. Let's go. Iyare o. Awa wa. Why can't we go? Kabo. Awa wa. Iya mi obo. Awa wa. Awa wa. Iya mi obo. Na him wan come support you. Enia. Enia. Awa wa. Sandra Agbogun gbene. Osalobo Adebawe. After my own stress, every day, ika ya drop in the school, iya eva, ika ya drop in ya eva the school, ike do debe ya drop in ike do ru lemu, ike do ari wina, ido we lunch, ido we snack lele ya. Then iga ebe si wina ni ya ebe wini wina ni ne, ibe do ri go ni ibe ri enu. Then udo gbe me yese. Sister, you no go make heaven. Brother, you no go make heaven. As many of you that me, Mama Didi, 'cause ya lele we here, come here, ya lele we here. When me, I don't use my heart for you. You say no, say na to come do, say na you sabi pass. Now my God go judge you. My God na go judge you. Even boni here tie no, because when I say come here, ya re no. You understand? Let's listen to Sandra. God will bless you, Sandra. God will bless you. I know say a lot of people will not like this. Let's go. Awa wa. Then me ya mi go. Iri enu e. Then me ya mi gi me. Iri enu e. Iri enu e. Awa wa. Awa wa ya la dia. Ya fomo dunga. I'm a big girl. Da, da, da. I'm a big boy. Tell ya tata. Common marriage. Your own fellow woman go do marriage. Wetin you support eh? Then you will say you are a star. A star. Star go come. The other day now, I dey hear the one wey Destiny Bagwa dey talk say anybody wey wan invite her for party, e need to buy a bag of cement, six bag of cement. I know say that one na joke o. Na so the biri ya sun. Ama umana do mu gboto ni ya ne, they would like Who does that? Esther me hime no eti la webo. Me no me be, ive me be no digba no ro eni. Ido ayu me gboto nu wa, wa na, wa ni ma ti hin ni sa. Wa nu ma, wa no ma la webo wa, wa ma na do si wa me webo wa ri e ba e. Igho nu wa mi ebu pa be webo. Wa mi o ebe 3 months in Nigeria. Upon all, you will never appreciate. It's so painful. Yes, yeah, to me, I dey always talk am the way e be. The next one, so when you are new man of you understand? So if anybody say you see somebody for Jazzy Richards, they hear. Obe ya tuwe ni kidoni di aje. Omo no wa go bow the way. We so acknowledge, acknowledge people. That is it. Give them their flowers. You see what I'm saying? Not all the time we just come to abroad every time. Please support us. Support you, support you. They also dey come back. Yeah, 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 maybe. Idiono. Nia. So sometimes give the little that you have. That's it. Oh, it's marriage. Come on, come on, come on. Give a little that you have. But no, they no go give that little. Buga. Ero lidara eraza. Ere Nigeria, ere webo. We get am plenty. Ere Nigeria, ere webo iyan ohu ani bunwo. Amana de ticket adie webo, ari eva e. Igho ni ma pay the rent, the 1 month, the webo. Eh? E uwa pay the 1 year. 1 month ma ya pay. Igi tini go ni pay, igi ta muri onpa. Ona your board dun ive Nigeria. Wait for 1 month now, yes, e wa pay for 1 year. Do you understand? It's even more than. So stop looking on yourself. Hey, God, don't stop looking down on people. Stop saying why. Oh no, no, no. Okay, myself. Stop looking down on people. When somebody appreciates you, appreciate them. That's why you see this gbas gbos on this social media, because you people don't love yourself. Sandra Agbogun wa ma love egbuwa. Sandra Agbogun, anytime you come to Canada, I no mind. For this video wey you do, eh? I no fit talk now. I get wetin, like, you're just too much. You're just too much. God will bless you for speaking the truth, for letting all these omemens that think that they've come now, now wa mi visa nenia, enia wa area webo. Eh, things can change o. Things can change. 'Cause when I got we have one, any here feel with here. You understand? Eh? More listen. More listen small. Oh, come on, come on. Yeah, no, let's hear from Mamma mia. Oh. Mamma mia. He said, Ihe ladian o. They go say they don arrive. Awawa. This boy, eh? Igwa ma like egbuwa. Why will you be pretending? Just because what you want to gain from that person. Why will you be pretending? I hate pretending. Stop pretending. O ma like cover ni, eh? Eri igoge, koso ari igoge ni ati ahepa. Ahepa, eyan ti eh. I don't know if you understand. So many people ma like it, you know. Na la o ma ni ni edo. Wa gi ma we we. Me na ka bo do be e we. E ma ni re we bo. Ma ni a ni we mi ma se. Kabo. Kabo. No le ra e mu ji wa no we mi ya. Bo wa ye mi e wo. Ungrateful soul. Ungrateful soul. Egbe wo ne no me. No me bi ni. I wish I know as I go Nigeria for look for Sandra. I pray ni ya fi were. Emi no ro ma yin, ro ma yin. Most of them will never change. Ya fi were, bro. Eh? Like and share the video, guys. I no want make too long. God bless you all. Love from Mama Didi Canada TV show, all the way from Canada. I love you all. Bye.